Okey, Assalamualaikum dan selamat malam. Terima kasih kerana masih lagi bersama-sama saya di dalam program YouTube channel Sembang bersama Abang Mi. Okey, rasanya kita dah lama tak ke udara due to saya ada beberapa kekangan dengan job yang banyak, kemudian lepas tu saya tak sempat nak buat hasilkan video. Saya sudah berbulan kot saya tak hasilkan video, dan this is my comeback setelah sekian lama saya tak ke udara. Okey, saya minta maaf, saya kali ni saya buat penggambaran di rumah orang tua saya. Ayah saya tak berapa sihat, jadi di dalam sesi penggambaran ni, kalau saya diperlukan untuk nak bantu ayah saya terpaksa cut, dan saya akan sambung balik semula selepas ni. Okey, terima kasih kerana kawan-kawan masih lagi setia bersama saya dan menonton video-video saya. Terus berikan sokongan kepada video saya, tekan subscribe, like dan komen apa-apa yang baik. So, the next topic yang saya akan sembang adalah berkenaan dengan solo diving. What is solo diving? Pelik kan? Okay, saksikan video ini sampai habis. Aktifkan selanda. Okey, terima kasih kerana sedia menanti. Okey, hari ini saya nak membincangkan something yang agak luar biasa daripada kebiasaan kita apabila kita pergi menyelam. Apa tu? Okey, kita tengok dekat sini. Saya rasa ada tak kawan-kawan yang pernah mendengar perkataan solo diver? Mungkin benda ni akan menjadi satu isu kontroversi, di mana waktu kalau kita buat kita punya open water course, kita dilatih semasa kita menyelam, kita perlu menyelam bersama buddy. Maksudnya kita tak boleh menyelam seorang-seorang, kan? In fact, kalau kita menyelam seorang-seorang, instruktur kita mungkin boleh marah kita. Marah yang rak sangat, kan? Jadi dekat mana istilah solo diver ni? Tak bahaya ke? Kan? So, ada macam-macam persoalan yang kawan-kawan nanti akan kudarakan. Jadi, saya memohon kalau ada sesiapa yang di luar sana, kalau ada soalan nak tanya, you all boleh tanya di bawah di ruangan komen ni, sila tanya. Dan kalau saya berkesempatan, saya akan jawab setiap komen-komen anda dekat situ. Okey? Jadi kan, perkataan solo diver ni bermaksud kita menyelam seorang-seorang. Okey, kalau daripada agensi SDI, dia ada certification yang kita namakan sebagai solo diver. Kalau di dalam SSI kita panggil independent diver. Kalau dalam PEDI kita panggil dia sebagai self reliant. Jadi nama dia berbeza tapi bendanya adalah benda yang sama. Jadi kan, isu yang saya nak bincangkan dekat sini is isu pasal keselamatan. Jadi kalau dalam open water, kita memang dilatih kalau nak menyelam mesti ada buddy, tak boleh menyelam seorang-seorang. Jadi kenapa keperluan tu ada? Jadi bila kita baru menyelam, bila kita menghadapi masalah ketika kita menyelam, seperti contohnya udara kita habis, so apa yang kita akan buat? That's why kita perlukan buddy ada dekat sebelah. Kita tepuk dia, kita bagi tepuk-tepuk, kita bagi signal kata kita out of air, we want to share the air. So kita pun ada prosedur emergency air sharing, kita boleh berkongsi udara dengan dia untuk kita sama-sama naik ke atas. Jadi semua selamat, kan? Jadi kebanyakan adalah isu keselamatan, dan sebenarnya ada banyak juga kelebihan-kelebihan ni bila you dive dengan buddy. You just imagine kalau you dive, you tak ada buddy, you nak sembang apa? Tak ada lah, kan? Jadi kalau you dive dengan buddy, kan, dengan kawan-kawan you yang lain, kemudian you dive di Tenggol, kemudian you nampak whale shark, dia ada benda yang you boleh bincangkan ataupun you boleh ceritakan. 3 hari 4 malam duk cerita pasal whale shark yang jumpa. Kadang-kadang kalau tengok tu Kak Shanas tu, kalau dia duk sembang pasal whale shark, 1 bulan cerita dia tak habis. Cerita pasal dia jumpa whale shark. Dia kata bukan kosong, dia ada gambar. So dia ada
dia punya apa orang kata benda yang dia nak ceritakan. Itu best dia kalau kita menyelam bila kita ada buddy. Okey. You kena faham kan dalam keadaan mana kan saya sebagai dive pro ataupun tak semestinya dive pro, di mana saya rasa bila dive dengan buddy ni dia menyusahkan kerja saya. Macam mana tu? Bukankah ada buddy itu sepatutnya lagi mudah kan? Okey, saya bagi satu senario kan. Saya memang meminati fotografi. Sebelum saya join dalam scuba diving, saya dah involve dalam fotografi. Jadi kan, idea macam mana cara nak ambil gambar apa sama, saya dah terbiasa. Saya shoot seorang-seorang. Saya tak ada assistant kan. Jadi di dalam air, kalau saya nak ambil gambar, tapi at the same time saya kena jaga diver. You rasa? Kan? Jadi kata tengah nak ambil gambar ni, kita ada banyak dalam kepala kita nak fikir. Kita nak fikir pasal dia punya composition, kita nak fikir pasal dia punya exposure, kita nak fikirkan pasal dia punya lighting, mana lagi kita nak interact dengan kita punya subjek. Tapi at the same time kita kena tengok juga kita punya body. Sekali-sekali kena check air dia berapa. Kan susah kan? Jadi dekat situ saya merasakan kan, keperluan untuk saya mengambil khusus independent diving ataupun solo diving ini. Jadi banyak kerja-kerja saya yang bila saya buat shooting untuk production ataupun mana-mana broadcast kan, saya rasa lebih mudah kalau saya shoot seorang-seorang kan. Jadi kadang-kadang ada few gambar-gambar saya yang kalau tuan-tuan dah tengok dalam dalam saya punya Facebook, tuan-tuan tengok saya ambil gambar clownfish kan, kemudian tiba-tiba tengok ada gambar saya datang, saya dive seorang-seorang pergi dekat kamera untuk saya nak ambil untuk saya nak ambil kamera saya tu balik. Jadi semua tu yang tuan-tuan tengok tu, yang kawan-kawan tengok semua tu adalah hasil gambar yang saya ambil dengan saya dive seorang-seorang kan. Jadi saya rasa lebih keselesaan. Jadi sometimes bila saya nak set upkan kamera tu, saya perlukan space, saya perlu planning, saya perlu perancangan, saya kena tengok the whole area tu dan kemudian dekat mana tapak selamat untuk saya nak letakkan tripod, saya nak lockkan dia punya composition, dan saya kena tekan start. Kemudian lepas tu you just imagine kadang sometimes bila you nak ambil clownfish, you katalah you bawa kamera, you pergi dekat clownfish tu, you duduk dekat situ, you rasa clownfish tu nak keluar, tobat clownfish tu tak mau keluar. Jadi kan, untuk you nak bagi rasa macam seronok, so apa yang selalu I buat is I pergi dekat dekat clownfish tu, I set up I punya kamera, I akan biarkan, I start saja I punya GoPro tu, I akan biarkan the red light tu dia blinking kan. Bila red light blinking tu, dan I lari jauh daripada kamera I tu. Jadi bila I lari jauh daripada kamera tu, apa yang berlaku tu, yang light merah yang I duk bling dekat I punya kamera tu akan menimbulkan rasa curiosity kan dekat clownfish tu. Jadi bila dia nak mengacah-ngacah, dia akan pergi kan, sebab dekat lens tu dah nampak bulat dah kan. So dia nak tahu apa benda ni yang lampu-lampu merah, dia akan main dekat lampu-lampu merah tu. Dan same thing kadang sometimes saya pakaikan strobe. Bila saya pakai strobe, lampu strobe saya menyala, dia akan challenge lampu tu. Dan kamera lens saya dekat sini, tapi lampu tu dekat situ, dia akan challenge, dia akan main. Jadi telatah dia waktu dia main kamera tu dengan apa ni, menyeronokkan saya kan, untuk saya merakamkan asyik-asyik clownfish ni. Jadi you just imagine kalau saya ada dekat situ, dia takkan keluar kan. Dia tengok dalam muka besar, dia pun takut, dia akan menyorok dekat anemoni yang ada kan. Jadi kalau kita tinggal tu, kita tengok tak ada ancaman, jadi dia akan seronok main-main dekat situ. So same thing goes to ikan-ikan yang lain pun. Kadang-kadang ikan-ikan lain bila dia tengok kita ada kumpulan yang ramai kan, bila kita nak approach marine life tu, dia rasa takut kan. Contohnya bila you nak ambil gambar kerapu kan, ataupun ikan ketang. Ikan ketang ni duduk seorang-seorang kan. Tapi kalau you ada 4-6 orang pergi kejar dia, tobat, dia akan lari, dia takut
Kan? Tapi kalau dia dalam kumpulan yang ramai, dia tak apa. Yang tu yang kita nak tu. Dan kalau tuan-tuan tengok dalam video saya yang lepas waktu di Pulau Berhala, tuan-tuan boleh tengok macam mana ikan barakuda tu, dia curious sangat saya duduk seorang-seorang, dia mengelilingi badan saya. Kan? Jadi momen tu memang best. Jadi bila saya rakam, saya dapat the best moment, kan? Barakuda keliling kita kot, kan? Ingat senang ke nak dapat sampai ke sudah, kan? Jadi benda tu bukan saya bagi arahan dekat barakuda tu untuk keliling saya. So because of the curiosity, dah saya dapat merakam benda tu. Dan benda ni sangat susah saya nak buat kalau saya dive beramai-ramai dalam kumpulan. Jadi sebenarnya banyak lagi lah keperluan di mana saya perlu dive seorang-seorang. Kadang-kadang in term of setting, kan? Contohnya bila saya nak setting, dia bukan sekadar kita nak set kita punya composition, kat mana kita punya kamera, kat mana kita punya frame, dan macam mana dia punya position apa-apa semua, kan. Tapi kadang-kadang kita kena ambil kira faktor lighting. Lighting ni kat mana kita punya keylight kita, kat mana kita punya filler, kat mana kita punya backlight, semua kita kena ambil kira. Jadi bila benda-benda ni, kalau macam saya nak highlight kan dekat saya punya body saya, nak beritahu okey lampu ni terang, 2 stop, turunkan 1 stop, pan kiri ke kanan. Kalau kita dekat atas darat, kita boleh cakap, kan, okey pan kiri atau pan kanan, ataupun tilt, kan, ataupun macam mana naikkan 1 stop, turunkan 1 stop, kita boleh kontrol. Tapi dalam air kita tak ada nak bercakap, kan. So takkanlah kita nak just because of kita nak ambil gambar gambar di dalam air, saya terpaksa pakai communicator. Kalau saya pakai communicator, berapa pula saya punya kos? Jadi dekat situlah keperluannya, di mana bila nak ambil gambar bila nak ambil gambar underwater, saya prefer to dive seorang-seorang. Jadi timbul dekat sini. Okey, ada ke certification ni? Yes, jawapannya ada. Ada beberapa agensi yang menyediakan specialty ni, di antaranya SSI kita panggil independent diver, kalau dalam SDI kita panggil solo diver, dan di dalam PADI kita panggil self reliant. Okey, saya tak pasti daripada agensi-agensi lain sebab saya datang daripada SSI. Jadi kalau dalam SSI, kalau tuan-tuan nak ambil independent diver ni, dia ada beberapa syarat. Okey, syarat yang pertama, kita kena ada at least 75 dive, log dive. Dan numbers of dive tu mesti mencatatkan lebih daripada 50 hours. Okey, kemudian at the same time kita perlu ada deep diving specialty. Bukan yang advanced adventurer tu ya. It's a deep diving specialty. Dan kedua, kita perlu ada navigation specialty. Dan yang ketiga, kita perlu ada night and limited visibility. Dan yang keempat, kita perlu ada stress and rescue. Kan? Jadi cumanya saya sangat concern pasal safety bila saya conduct apa-apa course. Jadi kursus ni memang berisiko tinggi dan saya perlukan peserta-peserta yang kalau nak ikut kursus ni, saya nak dia sangat disiplin. Kan, dalam dalam menjalani kursus ni. Okey, dan itu syarat yang saya cakap, syarat dalam SSI perlukan minimum 75 macam tu. Tapi tak semudah macam tu untuk saya nak mengajar. Saya selalu, kalau saya nak tengok kebolehan diver tu menunjukkan kepada saya bagaimana dia boleh mengamalkan safe diving practice, dan baru saya certifykan dia. Jadi maksudnya bila saya tengok dia berpuas hati, baru saya enrollkan di program, kan. Kemudian lepas tu belajar dia punya teori-teori dia, buat latihan di pool, dan sebelum kita pergi ke ke laut. Okey. Jadi latihan ni sama macam lain-lain kursus juga. Katalah macam kalau you ambil kursus penerbangan, okey, you ada fly bersama instructor you apa semua, tapi nanti you akan ada solo fly, mana you fly seorang-seorang.
Jadi dia nak tengok macam mana you you handle scenario tu. Jadi sebenarnya bukan on the diving saja, on the flying club, even on the skydiving saya rasa pun ada. Dan mungkin juga yang dalam perkara-perkara lain pun ada this kind of solo diving. Okey, itu kita membincangkan daripada certification, macam mana kita nak enroll ataupun untuk mendapatkan independent diving specialty punya certification. Okey, daripada segi peralatan, kan, yang paling crucial part bila kita melakukan solo diving ni adalah safety, kan. You just imagine waktu you dive, you lupa diri, kemudian lepas tu you akan kehabisan udara. So macam mana you nak menjalani senario macam tu. That's why di dalam solo diving ni kita menggunakan banyak peralatan-peralatan yang kita you kena ada double configuration. Contohnya you kena pakai 2 tangki, ataupun boleh juga you pakai single tank, but you got to have one pony bottle, tapi you tak dive dalam sangat. Kemudian you must have 2 dive com. In case of satu dive com tak berfungsi, you ada satu lagi untuk you nak backup. Kemudian you mesti ada 2 mask. Satu you simpan, satu you pakai. In case of ada problem dengan you punya mask, then you akan pakai yang you punya standby. Dan sama juga pisau. Pisau you ada satu main knife dan you ada satu backup knife. Dan fin, 2 fin. Sebenarnya tak. Kalau fin masih you pakai satu fin lagi, tapi kan you kena ada spare dia punya strap dengan dia punya buckle. Dan SMB, SMB memadai you ada satu, tapi reel tu you kena ada 2. In case you kehilangan satu reel, you ada satu lagi reel, ataupun reel you tak cukup, you nak pakai. Kadang-kadang reel ni kita ada banyak ni, kadang sometimes tu because dia tak cukup panjang tu satu. Yang kedua tu kadang-kadang satu you nak pakai sebagai mainline, kan. Kadang-kadang you nak gunakan untuk macam navigation punya purpose apa semua, kan. Tapi bila you ada keperluan untuk you nak deploy you punya sausage you, kalau you tak ada extra reel, takkan you nak pakai dan reel yang you buat untuk navigation. So the best is you ada 2 2 reel. Okey, so itu sedikit sebanyak sedikit sebanyak berkenaan dengan orang panggil solo diving. So mungkin kita boleh share sikit sebanyak mengenai pengalaman shooting video untuk underwater. Okey. Jadi kan sometimes bila saya nak ambil gambar, dalam satu video kita ada satu scene yang kita nak cantik, we call it the beauty shot. So beauty shot ni kita framekan, kita just nak bagi macam salah satu gambar yang saya ambil dekat Paya ni, is salah satu we call it beauty shot. Kita nak nampak ikan banner fish, kita nak tengok Moorish Idol main-main dekat situ, ataupun kita nak tengok angel fish main dekat situ. Just tempat tu shallow je, tapi kita nak that kind of colours, that kind of marine life. Kita nak semua benda-benda tu, kan. Jadi that's why bila nak create beauty shot ni, saya suka saya buat seorang-seorang. Saya tak nak ada gangguan. Kadang-kadang sometimes bila kita ada diver-diver yang lain, kadang someone ada seorang yang pergi klik lah, kadang ada orang yang pergi kacau lah, masuk into frame, kan. Jadi benda tu, gambar tu jadi tak cantik. That's why bila benda ni saya nak pergi seorang-seorang. So same thing goes to communication, communication with the marine life. So kan, you just imagine kalau you boleh interact, kan, dengan marine life ni, kan. Marine life ni kalau you duduk ramai-ramai dengan you duduk seorang, there is a two different communication, kan. Jadi dia pun macam marine life tu, dia tak ada rasa takut, kan. Tapi kalau katalah macam contoh bila you ambil whale shark, kan, you nak ambil gambar whale shark, tapi dekat dalam air tu ada 100 orang, rasa-rasanya dia nak main tak? Dia kemungkinan dia tak main, dia akan lagi. Tapi kalau you ada dalam kumpulan yang kecil, kan, 6 ke 8 orang, mungkin dia sorok nak main. Lebih kurang macam tu, kan. Satu lagi saya suka, kan, is untuk nak buat setting. Jadi bila dalam air ni, kadang-kadang kita nak ada banyak setting yang kita nak configurekan.
Selain daripada composition, kadang-kadang sometimes I nak adjust dia punya white balance. Jadi saya nak adjust dia punya position of lighting. Dekat mana saya nak bubuh dia punya key light dia, dekat mana saya nak bubuh dia punya filler dia, dekat mana saya nak bubuh dia punya backlight dia. Kemudian berapa dia punya intensity, berapa kadar dia, berapa aperture yang saya nak pakai, berapa shutter speed yang saya nak pakai, ISO saya nak set berapa. Jadi semua benda tu dia perlukan keterangan. Saya tak boleh pada masa yang sama you nak fikir pasal diver you air tinggal berapa, satgi kena tinggal, satgi nak balik macam mana pun. Kalau banyak sangat you fikir, you tak boleh berkreatif. That's why you you perlu dive seorang-seorang. Jadi selain daripada 4 keperluan specialty yang saya sebut tadi tu, saya recommend kalau untuk kita ambil underwater photography dengan menggunakan solo diver ni, I recommend you ambil juga untuk enrich air nitrox. So you gunakan nitrox tank ni supaya you boleh dive lebih lama, lebih selamat. Itu satu lah. Okey, satu soalan yang saya bagi sedikit untuk tuan-tuan bincang. Tak ada rasa takut ke? Tak ada hantu ke dalam air? Okey. Jadi saya dah menyelam ni saya rasa lama kot tak pernah sekali pun saya jumpa benda yang pelik-pelik hantu ke, tarik saya punya pin ke, bunyi bising ke apa ke, saya tak pernah ada. Saya tak pernah jumpa dalam air. Dan ada kawan-kawan juga yang cerita tempat ni keras, bila you dive dalam dekat sini kan, you akan dengar hantu tu panggil nama you, hantu tu tahu nama you kan. Jadi kan bukan apalah, I ni pun kalau kadang-kadang duduk dekat darat kan, I pergi dekat bus stand, I jumpa ada orang duduk kat sebelah I pun tak tahu nama dia kan. Apatah lagi makhluk-makhluk yang ni pun dia pun tak tahu nama. Bukan dia ada pegang kita punya IC, kalau ada pun kita punya IC kita kat dalam bot ataupun dekat resort kita, dia tak ada pun kita punya IC. Jadi macam mana mungkin dia boleh kenal nama kita? Jadi yang tu kita khawatirkan benda tu adalah ada berkait rapat dengan hallucination. Jadi macam mana hallucination tu boleh berlaku? Halusinasi ni boleh berlaku bila mana you dive dalam-dalam, you kena narkosis dan you mula berhayal. Orang lain tak dengar pun you seorang dengar. Orang lain tak nampak pun you seorang nampak. Jadi benda tu lah. Jadi that's why perlu ada ilmu, ada knowledge. Bila you nak dive, you kena faham bahaya-bahaya setiap dive yang you buat. Dan bila you pergi dive tu, you kena tahu macam mana nak patah balik. So macam mana nak tahu patah balik? That's why khusus specialty navigation tu berperanan kan. Jadi macam katalah you rasa takut macam. Jadi night and limited dive tu mainkan peranan sebab you akan belajar macam mana you nak dive dalam keadaan visibility you tak ada. Dan macam mana you boleh raba equipment you tu ada dekat mana, you punya BC inflator you dekat mana, you punya spare mask you kat mana, you punya pisau you kat mana, semua you kena tahu. Alright. Okey. Dan seterusnya kan, macam mana nak handle panic. So bila kita dive kita panic, so macam mana kan? Saya tak ada pengalaman ni. Cumanya kalau saya rasa jika seseorang tu bila nak dive, bila ada masalah, dia panik, saya rasa dia tak sesuai untuk ambil kursus ni kan. You kena confident enough kan. You kena tahu kan macam mana nak handle you punya panik. Okay. So kalau you pergi menyelam tiba-tiba you hilang ataupun mati, orang tak jumpa you punya mayat, well itu dia punya risiko dia lah kan. Jadi that's why sebelum you pergi buat solo dive ni, so ada keperluan kan, you kena bagi tahu dekat orang-orang kat darat you nak pergi mana kan, you nak pergi jam berapa lama you nak pergi menyelam, dan bila you nak balik kan, apa objektif you nak buat dekat situ. So you nak main dekat kawasan, you kena briefkan someone supaya dia akan expect kan, bagi tahu bang, kalau saya pergi menyelam buat solo dive kan, kalau 2 jam saya tak timbul,
abang panggil rescue, panggil bomba ke, panggil rescue ke, macam mana ke, so macam tu, bagi tahu kan, kalau you ada masalah yang berkaitan macam tu kan, kemudian lepas tu you kena kalau you ada masalah macam tu, you kena tahu apa yang orang yang dekat luar apa yang orang yang dekat luar sana kena buat. Alright. Okey. So itu sedikit sebanyak mengenai mengenai solo diving. Mungkin selepas ni saya akan sedikit membincangkan topik solo diving ni bersama rakan-rakan yang saya yang lain. Kita berkongsi kan, macam mana, what is the best experience, what is the orang kata the bodoh punya mistake yang kita buat, dan kita belajar sehingga kan kita tak mengulangi benda yang sama. Jadi itu saja untuk perbincangan kita pada malam ni. Jadi kalau kawan-kawan semua ada apa-apa kalau ada apa-apa yang nak nak tanya apa-apa soalan kan, kawan-kawan boleh isikan di ruangan komen. InsyaAllah saya akan jawab, dan semua orang boleh baca dekat ruangan komen yang saya nyatakan tu. Alright, itu saja. Terima kasih kerana menonton video saya sampai habis. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share pada kawan-kawan yang lain. Kita jumpa lagi insyaAllah di lain masa. Aktifkan selam anda.